Allahu Ekber, Allahu Ekber. Артабан киләһе 21-нче хәдистә булай дип әйтелә. Иза хака фи нафсика шайъун фадаху. Һәм инде моны аснапта был хәдисте тәрҗемә иткән вакытта Ризаетдин Фәхретдинов был бер әйбергә игътибар итә. Лугат мәгънәһе күңелгә әҫәр биреү булһа ла, был урында мәгънә лазими мәгънәне игътибарга алып тәрҗемә ителде дигән. Аснапта монда һүҙмә-һүҙ тәрҗемә иткән вакытта бәлки хәдисте аңлау авыррактыр. Менә Ризаетдин Фәхретдинов шул сәбәпле мәгънәви тәрҗемәһен ошолай итеп тәҡдим итә. Вожданыңды рәхәтһеҙ итә торган нәмәне эшләмә, ҡуй. Ягъни менә был хәдискә килгән вакытта, әгәр дә һинең күңелеңә нимәлер оҡшап етмәһә, күңелеңдә нимәлер һиңә ҡаршы булһа, был әйберҙе ҡалдыр тигән. Һәм инде менә был хәдискә килгән вакытта әйтеүҙәренсә бер кеше килеп, Пәйғәмбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләмдән нимә ул гонаһ дип һораган вакытта, менә шул гонаһты аңлаткан вакытта ул шулай итеп әйткән. Әгәр дә инде һинең күңелеңдә ниндәйҙер берәй эш, әгәр дә һинең күңелеңдә ниндәйҙер берәй ҡаршылык булһа, һин был эште ҡалдыр тигән мәғәнәлә әйтелгән инде. Һәм шуға күрә лә ҡайһы бер саҡта кеше ул күңеле менән был эштең эшләргә ярамағанын, кәрәкмәгәнен һиҙә. Әммә был турала Ризаетдин Фәхретдинов түбәндә генә яҙа. Күңел теләмәйенсә һәм шөбһә менән, шик менән эшләнгән эштәрҙең ахырыһы күп ваҡытта хәйерле булмайҙыр. Ыснап, әгәр дә кеше шикләнһә, уның күңелендә шөбһә булһа, был ваҡытта ул эштең күптәре хәйерле булмайҙыр. Рәсулуллаһ шуның өсөн күңел ҡарар тапмаған эштәрҙе бөтөнләй эшләмәҫкә ҡушҡан булһа кәрәк. Мәгәр ҙә был фарман һәр кем өсөн түгел, бәлки яҡшы менән яман эштәрҙе айырырлыҡ һәм ике зарарҙың еңелерәген үлсәргә көсө етерлек, аҡылы булған әҙәмдәргә генә ҡарайҙыр. Ыснапта бында һәр бер кеше күңелендә нимәлер оҡшамаған әйберҙе эшләмәҫкә тейеш түгел, ә бында беренсенән Ризаетдин Фәхретдинов әйтә, аҡылы булған кеше, тимәк, динде белгән кеше, харам һәм хәләлде айырған кеше, менә шул кеше тураһында һүҙ бара ти. Әгәр дә инде ыснапта белеме булған кеше, динде яҡшы белгән кеше, хәләл һәм хәрәмде белгән кешенең күңелендә менә шундайҙыр, ниндәйҙер эште эшләргә теләге булмаһа дип әйтә инде, ниндәйҙер ҡаршылыҡ булһа, дөрөҫөрәге, был осраҡта быны ҡалдырырға кәрәктер дигән фекерҙе әйтә Ризаетдин Фәхретдинов. Һәм ул үҙе әйтеүенсә, күп эштәр, менә шул шөбһә менән, шик менән эшләнгән эштәрҙең аҙағы хәйерле булмай ти. Шуға күрә лә инде кеше ыснапта менә был әйберҙәргә үҙенең тормошонда шулай уҡ иғтибар итергә тейештер. Аллаху Экбер, Аллаху Экбер. Артабан киләһе 22-нче хәдистә түбәндәге һүҙҙәр килтерелә. Иза хаддаса ар-раджулу бихадитhin thumma iltafata фәһия әмәнә. Әгәр дә берәй кеше нимәлер һөйләп торған ваҡытында, ул тирә-яғына әйләнһә, ана бында инде илтәфәтә тигән һүҙ ҡулланылған, тирә-яғына ошай ҡарап һөйләһә, тимәк, ул аманат, ул сер һөйләй. Менә шул турала әйтелә. Ризаетдин Фәхретдинов былай итеп тәржемә иткән. Бер кеше кәрәк ир вә кәрәк ҡатын булһын, һүҙ һөйләп тә яҡ-яғына ҡаранһа, ул һүҙ аманат, яғни сер булып, уны башҡаларға һөйләү ярамайҙыр. Тимәк, беҙ беләбеҙ, ыснапта сер икән, тимәк, уны башҡаларға беҙ һөйләргә тейеш түгелбеҙ, аманат икән, шулай уҡ беҙ ул аманатҡа ҡарата хыянат ҡылмайса, уны беҙ һаҡларға тейешбеҙ. Һәм менә был хәдистә килтереүенсә, кеше мотлаҡ рәүештә кемгәлер нимәлер һөйләгән ваҡытта, уны был сер, кешегә һөйләмә тип әйтмәһә лә, әммә уны һөйләгән ваҡытта шул тирә-яғына ҡараһа, уны тыңлаусы кеше ошо хәдискә ярышлы аңларға тейеш. Тимәк, был һүҙҙе башҡа кешеләргә һөйләргә ярамай. Был, тимәк, ул сер булараҡ ҡулланыла. Һәм инде артабан Ризаетдин Фәхретдинов былай тип әйтә, һөйләүсе был һүҙ аманат, быны кешегә һөйләмә тимәһә лә, һөйләгән ваҡытта яҡ-яғына ҡараныуы башҡаларға белдерәһе килмәүгә һәм башҡаларҙың ишетеүҙәренән һаҡланыуға дәлилдер ти. Ыснапта, тимәк, ошо хәрәкәттәре уның аманат икәне тураһында һүҙ бара. Артабан инде Ризаетдин Фәхретдинов ошо серҙәргә килгән ваҡытта
никахлы ир менән ҡатын араһында булған сергә туҡтап китә. Һәм былай тип әйтә: хосусан никахлы ир менән ҡатын үҙ араларында булған серҙәрҙе фаш итеүҙәре насар һәм ислам дине ҡарамағында ул хатта харамдыр ти. Быны ул Имам Муслим риүәйәт иткән бер хәдискә бәйләй. Был хәдистә аманаттарҙың иң ҙуры никахлы ир менән ҡатын араһында булған сердер тигән һүҙҙәр килтерелә. Тимәк, әгәр дә ир менән ҡатын үҙ араһында булған серҙе башҡа кешеләргә һөйләргә тейеш түгел. Һәм менә беҙ әйтеүебеҙсә, хатта Ризаетдин Фәхретдинов уны харамдыр тип әйтә. Тимәк, ул тыйылған. Һәм артабан ул былай ти: шуға күрә лә ошондай хосуси серҙәрҙе фаш итеүсе ир һәм ҡатын Аллаһ ҡаршыһында олоғ булған аманатҡа хыянат иткән булаларҙыр ди. Сер һаҡланып торған мөҙҙәттә генә сер булып, кешегә һөйләнгәндән һуң сер булмаҫ ди. Сер булыуҙан сығалар ди. Тимәк, әгәр дә сер, тимәк, ул ике кеше араһында булған ғына әйбер. Әгәр дә инде уны башҡаларға һөйләһә, ул инде сер булыуҙан сығып, бәлки күп осраҡта ғайбәткә әйләнеп китеүе лә ихтимал ки. Һәм инде артабан шулай уҡ менә ошо хәдискә ярашлы тип әйтәйгәндә, ир менән ҡатын үҙ араһында булған серҙе, үҙ араһында булған мөнәсәбәттәрҙе башҡа кешеләргә сығарырға тейеш түгел. Ҡатын кеше үҙенең әхирәттәренә булһын, ир кеше үҙенең дуҫтарына булһын, менә был серҙе, ғаилә эсендәге серҙе сығарырға ярамай, уны һөйләргә ярамай. Һәм бының турала менә шул Мөслим риүәйәт иткән хәдис бар. Һәм артабан Ризаетдин Фәхретдинов әйтеп китә: кеше үҙ серен үҙе һаҡларға тейеш ди. Үҙе һаҡлай алмай башҡа берәйенә һөйләһә, анан һуң инде башҡаларға таралһа, бының өсөн шул кешегә шелтә ҡылырға хаҡы юҡтыр ди. Тимәк, әгәр дә кеше үҙе серҙе тотмай кемгәлер һөйләһә, артабан ул таралып китһә, тимәк, был мәсьәләлә ул иң беренсе үҙе ғәйепле. Тимәк, шулай итеп, сер ул шулай уҡ беҙҙең ислам динендә аманат. Был турала менә ошо хәдистә әйтелә. Күреүебеҙсә, кеше нимәлер һөйләһә, тимәк, ул сер тураһында һүҙ бара. Һәм инде был ул аманат дип тамамлана хәдис. Шуға күрә лә инде сер ул аманат, уны башҡа кешеләргә һөйләү тыйылған. Аллаху акбар, Аллаху акбар. Артабан киләһе хәдистә Ризаетдин Фәхретдинов гонаһ тураһында һүҙ алып бара. Һәм инде был хәдистең тәржемәһен былай итеп бирә: йәшерен рәүештә ҡылынған гонаһ, ниндәйҙер берәй хата эш булһын, зарары тик ошо кешенең үҙенә генә ҡарата ҡайта. Әгәр дә инде ошо гонаһтар, димәк, башҡа кешеләр араһында ҡылына икән, башҡа кешеләр тарафынан ул күренеп һәм инде улар тарафынан тыйылмаһа, был осраҡта инде бының зарары бөтә булған кешеләргә лә ҡағыла ти. Һәм инде ғәрәп телендә был хәдис былайыраҡ яңғырай: «Иҙә хафиятил хатиә ләм тадурра илля сахибәһә, ва иҙә ظهرت фәләм туғайяр дарратил ғаммә». Һәм менә был хәдис буйынса мөхәддистәр, я булма хәдис ғилемен өйрәнгән кешеләр араһында әлбиттә ҡайһы бер һорауҙар булған, уның сахих, хәсән, я булма зәғиф булыуы тураһында. Әммә шулай да был хәдистең мәғәнәһе килгән ваҡытта ул беҙҙең ғөмүмән шәриғәтебеҙгә ҡарата ҡаршы килмәй. Сөнки был хәдистең ҡыҙғанысҡа күрә уның аныҡ ҡына беҙ дөрөҫ хәдисме, я булма зәғиф хәдисме икәнен әйтә алмайбыҙ. Әммә шулай да мәғәнәһенә килгән ваҡытта дөйөм алып әйткәндә, ысынлап та бында менә әгәр дә гонаһ кешеләр араһында ҡылынып та, кеше уға ҡарата ҡаршы сыҡмаһа, башҡа халыҡ, менә беҙ бөтәбеҙ дә күреп торабыҙ, ниндәйҙер берәй ҡәрҙәшебеҙ, ауылдашыбыҙ, яҡташыбыҙ, туғаныбыҙ берәй насар эш менән булыша, гонаһ менән булыша. Һәм беҙ уға шелтә яһамаһаҡ, беҙ уға уны тыймаһаҡ, мәних ҡылмаһаҡ, был осраҡта ысынлап та беҙ үҙебеҙ гонаһлы булмаған хәлдә лә беҙ үҙебеҙҙе дөрөҫ мосолман итеп барыбер күрһәтмәйбеҙ. Һәм инде Ризаетдин Фәхретдинов ошондай һүҙҙәр килтерә: Салих пайғамбарҙың дөйәһен бер йәки ике генә кеше үлтергән хәлдә Аллаһы Тәғәлә ни өсөн бөтә ҡәүемде һәләк итте тип һорау биргәндәр. Ысынлап та беҙ беләбеҙ пайғамбарҙар тарихынан Салих пайғамбар тураһында. Аллаһы Тәғәлә уларға дөйә ебәргән. Һәм инде ошо Салих пайғамбарҙың халҡы, улар инде мосолман халҡы, иман килтермәгән халыҡ булмайынса, ошо доғаның хатта аяҡтарын киҫкәндәр. Был турала беҙ яҡшы беләбеҙ. Яғни
пайғамбәргә қаршы барғандар, Аллаһ Тәгаләнең канундарына қаршы барғандар. Һәм инде уны бер-ике кеше генә эшләгән ошо гөнаһты, әмма ни өчен Аллаһ Тәгалә тотыш халыкты югалткан, юк иткән дигән. Чөнки без беләбез, Салих пайгамбарларның, Лут пайгамбарларның, Шугайб пайгамбарларның халыкларын Худ пайгамбарларның Аллаһ Тәгалә юкка сыгарган. Шуның белән безгә гыйбрат күрһәткән. Әгәр дә гөнаһлы халык икән, Аллаһ Тәгалә өчен бу халыкларда ер йөзеннән юып ташлау өчен бер ни дә тормай. Һәм инде ошо һорауга Хасан аль-Басри, ул безнең билдәле галимдарыбызның берәһе булай дип әйткән. Чөнки башкалар шуга риза булып тордылар дигән. Димәк, бер-ике кеше Аллаһ Тәгаләнең әмеренә, уның пайгамбәренә каршы бара, ә калгандары ошоны карап торалар. Димәк, карап өндәшмәү тору ысынап та ниндәйдер кемәлдә ул хуплауга тиң. Шулай бит инде. Менә без хадисләрдә өйрәнгән вакытта ла, әгәр дә пайгамбарыбыз саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең эргәһендә ниндәйдер бер эш башкарылһа, һәм пайгамбар буны тыймаһа, димәк, без уны кабул итәбез. Ислам динендә кабул ителгән гамәл дип карайбыз. Димәк, пайгамбарыбыз тыймаган. Әгәр дә пайгамбарыбыз уның гөнаһ икәнен булган булһа, пайгамбарыбыз һич шикһез ул кешеләргә әйтер ине, буны эшләргә ярамый дип. Һәм ошоны без дәлил итеп алабыз. Һәм дә ысынлап та уйлап карак, ошо нигездә ниндәйдер кеше гөнаһ кылган вакытта башкалар карап торһа, ниндәйдер кимәлдә бул ысынлап та бул эштә хуплап тору хымак була. Һәм шуңа күрә лә инде ысынлап та монда Хасан аль-Басриның сүзләре аңлашыла. Һәм артабан ысынлап та без беләбез, тормышта менә шундай төрле ниндәйдер ямгыятьтә дип әйтәйгәндә дөрес булмаган эшләр башкарылган вакытта халык буны туктатырга тиеш. Без беләбез, икенче бер хадискә ярашлы, әгәр дә кеше ошондай эштә күрә икән, ул уны кулы белән туктаткан ди. Әгәр дә кулы белән туктатырлык уның мөмкинлеге юк икән, бу осракта ул теле белән туктаткан, ягъни һүзе белән. Әгәр дә ул ундай да мөмкинлеге юк икән, бу осракта ул күңеле белән ошо мәсьәләнең дөрес булмавы өчен борсылган ди. Ягъни мусулман ул гафил, ул битараф кеше түгел бер касанда. Әгәр дә кайдалар ниндәйдер дөрес эшләнмәгән эштә күрә икән, ул иң кәмендә күңеле белән ошо әйбер өчен, ошо гөнаһ өчен ул борсылырга тиеш. Уны гөнаһ эшләүче кеше өчен борсылырга тиеш. Шуңа күрә лә инде менә бу осракта без әйтәбез, ошо хадистең мәгънәһе ысынлап та ул безнең шәригатебезгә каршы килмәй. Әгәр дә ниндәйдер бөтә кеше алдында гөнаһ эшләнә икән, без уны тыярга тырышырга тиешбез. Аллаһу акбар, Аллаһу акбар. Димәк, без әйтәбез инде менә ошо кеше ниндәйдер гөнаһ эшләгәнен күрә икән, башка халык, җәмгыять уга димәк каршы чыгарга тиеш, я булмаһа насихаттар yetkәргә тиеш. Бу турыда Зәйтин Фахретдинов ошога әйтеп китә. Димәк, менә ошо насихатты yetkәрүче кеше, я булмаһа башка кешеләрнең гөнаһ кылуына карата уларды тыю өчен һүз әйтерлек кеше ниндәй булырга тиеш? Беренчедән ул гыйлем булырга тиеш. Зәйтин Фахретдинов беренче шарт итеп гыйлемде күрһәтә. Гыйлеме булмаган кеше ошо нәмәнең шәригать хукугында хөкемен белә алмас. Шул сәбәптән улуг хаталарга төшәр, араһында көнсөллек һәм асыу үсүгә сәбәп булыр ди. Шуңа күрә лә әгәр дә ниндәйдер кешенең гөнаһ кылганын белеп, уга насихат эшләргә теләһәң, иң беренче һин гыйлемле булырга тиешсең. Бәлки һин үзең яңлышаһыңдар. Бәлки һин ул мәсьәләне аңлап битмәһеңдер. Шуңа күрә лә иң беренче насихат эшләүче кеше, ошо гөнаһлы кешенең эшен туктатучы кешегә хас булган беренче сифат ул Зәйтин Фахретдиновның фикеренчә гыйлем. Икенчеһе үзе муттaqi булырга тиеш ди. Кем инде ул муттaqi? Тақва һүзенән. Үзе тақвалы булырга тиеш. Ягъни Аллаһ Тәгаләнең язаһынан курккан кеше, намаздарын үтәгән кеше, шәригатьтә тәвәл үтәгән кеше, менә шул муттaqi кеше. Артабан инде өченчеһе гүзәл холыклы. Димәк, кеше инде үзе менә шул өлгө булырга тиеш. Әгәр дә үзе холкы буенча башкалар араһында насар фикердә булһа, бу осракта инде уны халык тыңламаячак. Һәм башкалар араһында ла уның абруе булмый. Шуңа күрә лә гүзәл холыклы кеше булырга тиеш. Һәм дүртенчеһе үзенең шәхси бер максатын белән әйтергә тиеш түгел.
ысынапта кеше әйткән вакытта менә ул дини күҙлектән дөрөҫ эшләмәй, шуға күрә лә Аллаһ Тәгалә ризалыгы өсөн ошо кешегә ошондай нәсихәт әйтәйем әле, бәлкем ул төҙәлеп китәр дип әйтергә тейеш. Ә бәлкем ҡайһы бер ваҡытта ул ошо нәсихәтте әйткән кешенең күңелендә шәхси берәй мәнфәғәт тә булырға тейеш. Мәҫәлән, әгәр ҙә ул ошоны эшләүҙән туҡтаһа, миңә шундай бер яҡшы эш булыр. Я булмаһа, менә мин хәҙер әйтермен дә кеше алдында үҙемә берәй абруй алырмын һәм башҡалары. Һәм ошонда Ризаетдин Фәхретдинов бик ҡыҙыҡлы ғына бер риуаят килтерә. Әйҙәгеҙ без шуға туҡтап китәйек. Менә ошо турала инде. Әгәр ҙә кеше үҙенең шәхси фекере өсөн нимәлер эшләһә. Бер урында халыҡтар бер ағасҡа ғибәҙәт итәләр ине. Тимәк, был халыҡтар Аллаһ Тәгаләне онотоп, ширк ҡылып, ниндәйҙер бер ағасҡа ғибәҙәт ҡылғандар. Ғабидләрҙән, дөрөҫөрәге, тимәк, ғибәҙәт итеүсе бер яҡшы кеше тип әйтәйек инде, ғайрәткә килеп, балта алды ла ошо ағасты киҫәргә сығып китте. Һәм бер иманлы кеше ошоны күреп, дөрөҫ булмаған ғәмәлде күреп, кешеләр ниндәйҙер ағасҡа ғибәҙәт ҡылыуҙарын күреп, ошо ағасты киҫеп ташларға, ошо ғибәҙәтте юҡҡа сығарыу өсөн балтаһын ҡулына алып, юлға сығып китте. Юлда Иблис ҡаршы тороп, ғибәҙәткә ҡаршы сығырға тырышты. Һәм әлбиттә Иблис өсөн кешеләрҙең Аллаһ Тәгаләгә түгел, тап менә ошондай ағастарға булһын, башҡа әйберҙәргә ғибәҙәт ҡылыуы ул күркәм. Ни өсөн? Сөнки беҙ беләбеҙ, Ҡоран Кәримдә лә был турала әйтелә, Аллаһ Тәгалә Иблискә, шайтанға ҡиәмәт көнөнә тиклем кешеләрҙе юлдан аҙаштырыу өсөн мөмкинлек бирҙе. Шуға күрә лә ул үҙенең форсаты менән һәр ваҡыт файҙалана. Һәм менә был кешенең дә ҡаршыһына сығып, уны туҡтатырға теләй. Ағасты саба күрмә, кешеләр менә шул ағасҡа ғибәҙәт ҡылһындар дип. Һәм инде был кеше Иблискә ҡаршы сыҡты һәм улар һуғыша башланылар, ди Ризаетдин Фәхретдинов. Һәм инде был кеше Иблисте ергә йығып һалып, уның муйынына балтаһын терәне. Тимәк, ул менә шул тиклем тәҡвәле, көслө кеше. Һәм шул ваҡыт Иблис уға былай тип әйтте: «Мине инде был юлға азат ҡыл, ағасты ла киҫмә. Мин һиңә бының өсөн көндә аҡса биреп торорман. Көндә һин киске намаҙ уҡығандан һуң, намаҙлығыңдың аҫтын күтәрһәң, унан аҡса табырһың. Һәм һинең ғүмереңдең аҙағына тиклем шулай булыр, ти». Һәм менә шул ваҡытта был кешенең күңелендә менә ошо нәфселек өҫкә сыға, һәм инде ул Иблискә лә теймәйенсә, һәм ағасты ла киҫмәйенсә ҡайтып китә. Һәм ысынлап та, намаҙ уҡый, уның намаҙлығы аҫтынан аҡса сыға. Ошо хәл дауам итә, байтаҡ ҡына дауам итә лә, һәм бер көн алтын булмай башлай. Намаҙҙан һуң күтәрә намаҙлығын, алтын юҡ. Хәҙер инде алтындан өмөт өҙөлгәндән һуң был кеше ҡабаттан ағасты киҫер өсөн ҡабат балтаһын алып юлға сығып китә. Йәнә лә уның юлына Иблис ҡаршы төшә, һәм инде улар шулай көрәшә башлайҙар, һәм был юлы Иблис уны шунда уҡ тиҙ генә йығып һала. Иблис был юлы көслөрәк. Шул ваҡытта был кеше аптырап: «Әүәлге сәфәрҙә мин һиңә һин миңә һис ҡаршы тора алмағанһың. Мин һине еңгән инем. Ни өсөн һин хәҙер мине еңдең?» дип һорағас, Иблис былай тип яуап бирә: «Бының сәбәбе бик мәғлүм. Һин әүәлге ваҡытта Алла ризалығы өсөн һәм дин юлында ғайрәт итеп сыҡҡан инең. Шуның өсөн ул ваҡытта һиңә ҡаршы килеү мөмкин түгел ине. Был ваҡытта алтын булмаған өсөн шәхси файҙаң артынан сыҡтың. Аллаһы Тәғәлә риза булмай торған рәүештә йөрөнөң. Шуның өсөн Алла һиңә ярҙам ҡылманы», дип яуап биргән. Ысынлап та бына был риуаят ул бәлкем уйлап та сығарылғандыр, әммә ул нәсихәт булараҡ беҙҙең менә шул аңлатыу өсөн бик күркәм берәй риуаят булып торалыр. Ысынлап та, әгәр дә инде кеше Аллаһ Тәғәлә ризалығы өсөн эшләй икән, Аллаһ Тәғәлә уға ярҙам бирә. Әгәр дә инде кеше үҙенең шәхси мәнфәғәте өсөн эшләй икән, шул уҡ эштә. Был осраҡта Аллаһ Тәғәлә үҙ ярҙамынан ташлауы һәм менә ошо кеше кеүек ошондай хәлгә төшөүе лә ихтимал. Шуға күрә лә инде кешегә нәсихәт биреүсе әҙәм ул менә иң беренсе әйтеүебеҙсә ғилемле булырға тейеш, үҙе тәҡвәле булырға тейеш, үҙе гүзәл холоҡлы булырға тейеш һәм иң мөһиме был нәсихәттәрен Аллаһ Тәғәләнең ризалығы өсөн әйтергә тейеш һәм үҙенә ниндәйҙер файҙа алыу өсөн түгел. Аллаһу акбар, Аллаһу акбар. Артабан 24-нче хәдистә
бындай һүҙҙәр килтерелә. إذا سبب الله لأحدكم رزقا من وجه فلا يدعوه حتى يتغير له дигән һүҙҙәр. Һәм менә быны инде Ризаетдин Фәхретдинов былай дип тәрҗемә иткән. Берегеҙгә Аллаһы Тәғәлә берәр төрлө сәбәп менән ризыҡ биреп килгәндә, зарарлы үҙгәреш булмай тороп, шул сәбәпте ташламаһын. Мәҫәлән, берәр төрлө сауда я булма ҡул һөнәре сәбәбенән көн үткәрерлек ризыҡ килеп торһа, үҙе вә ғаиләһе мохтажлыҡтан азат булһа, шул кәсебен ташламаһын. Димәк, был нимә тураһында һүҙ бара? Был хәдискә ярашлы, әгәр дә кешенең инде тормошонда ниндәйҙер берәй һөнәре булып, һәм Аллаһы Тәғәлә ошо һөнәр арҡалы сауда булһын, башҡа берәй эш уға ризыҡ биреп торһа, башҡа берәй сәбәп булмай тормайынса, ниндәйҙер ошо сәбәбен ташламаһын. Һәм менә бында дөрөҫ аңларға кәрәк, Ризаетдин Фәхретдинов үҙебеҙҙең халҡыбыҙҙа булған мәҡәлде лә килтергән. Һауалағы торнаға була, ҡулыңдағы турғайҙы ебәреү аҡылһыҙлыҡтыр, ти. Тимәк, ысынлап та кеше ҡулында булған әйберҙе ниндәйҙер буш әйбергә ышанып, ошоноһон ташлап һәм бер нимәһе тороп ҡалыу ихтимал. Шуға күрә лә менә бында уны дөрөҫ аңларға тейеш. Һәр бер кеше Ризаетдин Фәхретдинов шулай уҡ был турала әйтеп киткән инде. Әгәр дә кешенең ысынлап та ул ниндәйҙер реаль рәүештә тип әйтәйек, икенсе эшкә күсә ала икән, был әлбиттә шәриғәттә тыйылмаған. Әммә инде кешенең дә менә шул хәләл булған берәй эше булып тороп, әммә инде билдәһеҙ булған, ниндәйҙер һауалағы торна кеүек нимәгәлер ынтылһа, менә быны инде бәлким шәриғәт күҙлегенән уның менә шул элекке эшендә ҡалыуы, Аллаһы Тәғәлә биргән ризығына шөкөр итеүе хәйерлерәк булһа кәрәктер. Аллаһу акбар, Аллаһу акбар. Артабан киләһе 25-нче хәдистә Пайғамбарыбыҙ саллаллаһу алейхи ва саллям былай тип әйткән. Иҙа сарратка хасанатука ва саатак сәйәтук фә анта муъмин. Тимәк, менә был хәдистең тәржемәһенә килгән ваҡытта, әгәр дә инде һинең яҡшы эштәрең хәсән, тимәк, яҡшы эштәрең һине ҡыуандырһа, күңелеңдә ҡыуаныс тыуҙырһа, ә инде киреһенсә сәй, тимәк, насар эштәр һинең күңелеңдә ҡайғы тыуҙырһа, тимәк, анта муъмин. Тимәк, һин иман килтергән кеше, тимәк, һин мусулман дигән мәғәнәлә. Ризаетдин Фәхретдинов былай тип тәржемә иткән. Яҡшы эштәрең һине шатландырһа һәм боҙоҡ эштәрең һине ҡайғыға һалһа, һин мөъмин әҙәмһең. Ысынлап та, беҙ беләбеҙ, мусулман кеше ул үҙенең яҡшы эштәренән, сауаплы эштәренән күңелендә кинәнес таба. Улар менән риза була. Әгәр дә инде ниндәйҙер сәбәп менән гонаһ ҡылһа, насар эштәр ҡылһа, тимәк, уның күңелендә ауырлыҡ була. Ниндәйҙер сәбәп менән намаҙын ваҡытында уҡымай ҡалдырһа, я булма башҡа берәй хилафлыҡ булһа, уның күңелендә һәр ваҡыт ниндәйҙер берәй шундай ауырлыҡ тыуа, ул ошоноң өсөн борсола һәм башҡалары. Һәм ысынлап та бына был Пайғамбарыбыҙ саллаллаһу алейхи ва саллям әйтмешләй, ул беҙҙең мусулман кешенең, иман килтергән кешенең күркәм бер сифатылыр. Һәм әлбиттә бында кеше бында яҡшы эштәр, насар эштәр тигән ваҡытта беҙ шәриғәт күҙлегенән ҡарарға тейешбеҙ. Сөнки Ризаетдин Фәхретдинов та яҙып китә инде, әгәр дә кеше динде белмәһә, мусулман булмаһа, уның өсөн шәриғәт күҙлегенән насар эштә яҡшы булып күренеү ихтимал һәм киреһенсә. Шуға күрә лә мында инде һүҙ бара, яҡшы эштәр тигәндә шәриғәт күҙлегенән, насар эштәр тигәндә гонаһтар я булмаһа, шулай уҡ шәриғәт күҙлегенән тыйылған эштәр. Һәм инде менә бында беҙ әйттек инде, мусулман кеше ул ғафил булырға тейеш түгел. Ул битараф булырға тейеш түгел. Уның күңеле һәр ваҡыт тере булырға тейеш. Яҡшы эштәрҙе күреп, яҡшы эштәрҙе эшләп ул риза булырға, ҡыуанырға, күңеле шатланырға тейеш. Әгәр дә инде ниндәйҙер насар эштәрҙе күреп, ниндәйҙер гонаһтарҙы күреп, я булмаһа үҙе ниндәйҙер сәбәп менән гонаһ эшләй икән, был осраҡта уның күңеле буның өсөн борсолорға, буның өсөн ҡайғырырға тейештер. Сөнки мусулман кеше ул ғафил булмай. Аллаһу акбар, Аллаһу
أكبر. Артабан киләһе 26-нчы хәдистә былай дип әйтелә. إذا سمعت جيرانك يقولون قد أحسنت فقد أحسنت وإذا سمعتهم يقولون قد أسأت فقد أسأت. Демәк, менә бұл һүҙҙәрҙең мәғәнәһенә килгән ваҡытта күршеләр тураһында һүҙ бара. Һәм Ризаетдин Фәхретдинов былай дип тәржемә иткән. Әгәр дә күршеләрең һинең хаҡыңда яҡшы тиһәләр, һин яҡшы бер әҙәмһеңдер. Әгәр дә күршеләрең һинең хаҡында яман тиһәләр, һин яман бер әҙәмһеңдер. Ысынлап та бына бында хәдистә әйтелеүенсә, әгәр дә һинең күршеләрең һинең турала яҡшы тип әйтә икән, демәк һин ысынлап та яҡшы кешеһең. Күршеләрең һинең турала насар тип әйтә икән, һәм ысынлап та һин насар кешеһең. Бына Ризаетдин Фәхретдинов былай дип әйтә. Кеше үҙ хаҡында яңылышырға ла, үҙ ғаиләләренән күҙҙәре һуҡыр булырға ла мөмкин. Ысынлап та кеше үҙен үҙе күрә алмай. Менә беҙ үҙебеҙҙе, хатта төҫ башыбыҙҙы төҙәтер өсөн дә көҙгөгә барып ҡарайбыҙ үҙебеҙгә. Шуның кеүек беҙҙең күңелдәребеҙҙе лә, беҙҙең ҡылған эштәребеҙҙе лә, ғәмәлдәребеҙҙе лә менә шулай итеп ҡарар өсөн беҙгә күршеләребеҙ, башҡа кешеләребеҙ булыуы мөһим. Сөнки кеше үҙенең төҫ башының килбәтһеҙ булыуын көҙгө аша ғына күрә алған кеүек, үҙенең ҡайһы бер гонаһ булһын, йә булмаһа яҙыҡ эштәрен дә тик ошо кешеләр аша ла күрә ала. Ҡайһы бер саҡта кеше, менә Ризаетдин Фәхретдинов әйтмешләй, үҙе яңылышып китеү ихтимал, үҙенең ҡайһы бер кәмселектәрен күрмәү ихтимал. Тап менә ошо ваҡытта уның яҡындары ярҙамға килә. Һәм был ваҡытта күршеләр тураһында һүҙ бары ул бу юҡҡа ғына түгел. Сөнки күрше ул һәр ваҡыт һинең эргәңдә йәшәй. Менә ниндәйҙер берәй танышың һине йылына бер тапҡыр килеп күреп китеү ихтимал. Бер көн күргән ваҡытта бәлкем ул һинең ҡайһы бер кәмселектәреңде, йә булмаһа башҡа эштәреңде күрмәү ихтимал. Күрше кеше һәр ваҡыт һинең яныңда йәшәй, иртән дә, кисен дә, төнөн дә, көндөҙ дә. Һәм шул сәбәпле ысынлап та ул һине бәлкем яҡшыраҡ та беләлер. Шуға күрә лә күршеләрең һинең тураһында ниндәй фекерҙә икәнен белеү мөһим. Уларҙың һүҙҙәренә ҡолаҡ һалыу мөһим. Әгәр дә улар һинең турала яҡшы тип әйтә икән, тимәк ысынлап та һинең эштәрең күркәмдер. Әгәр дә инде улар һинең турала насар әйтә икән, тимәк һиңә был мәсьәлә буйынса уйланырға кәрәктер һәм үҙеңде төҙәтеү өҫтөндә эшләргә кәрәктер. Һәм ғөмүмән алып әйткәндә, Ризаетдин Фәхретдинов тағы ла билдәләп китә, күршеләр менән яҡшы мөғәләмә итеү, яҡшы күркәм итеп бергә йәшәү, ул бик мөһимдер ти. Ысынлап та беҙ быға тиклем ҡараған хәдистәребеҙҙә әйтеп киттек, күрше хаҡы ул ысынлап та бик ислам динендә юғары һәм был турала пәйғәмбәребеҙҙең хәдис шәрифтәре лә бик күп кенә. Шуға күрә лә күршеләребеҙ менән мөғәләмә йәшәп һәм күршеләребеҙ беҙҙең өсөн көҙгө булып, беҙҙе төҙәтеүҙә ярҙамсы булһалар ине. Аллаһу акбар, Аллаһу акбар. Артабан 27-нче хәдистә беҙҙең тормошобоҙҙа һуңғы арала актуаль булған мәсьәләләргә лә ҡағыла. Пәйғәмбәребеҙ саллаллаһу алейхи ва саллям былай тип әйткән: «Иҙа самиғтум бит-тағун би-ардин фәлә тадхулу ғалайһи, ва иҙа ваҡаға ва антум би-ардин фәлә тахруджу минһа». Әгәр дә һеҙ берәй ерҙә тағун бар икәнен ишетһәгеҙ, тағун ул тимәк йоғошло ауырыу тураһында һүҙ бара. Был осраҡта һеҙ ул ҡалаға инмәгеҙ, ул урынға бармағыҙ. Әгәр дә үҙегеҙ ошо ауырыу булған ерҙә ҡалһағыҙ, һеҙ был урындан сыҡмағыҙ. Ризаетдин Фәхретдинов тәржемәһен былай итеп бирә. Бер урында тағун, чума ауырыуы барлығын ишетһәгеҙ, унда кермәгеҙ, бармағыҙ. Әгәр дә үҙегеҙ булған ерҙә тағун ауырыуы барлыҡҡа килһә, унан сыҡмағыҙ. Һәм менә ысынлап та был хәдистә Пәйғәмбәребеҙ саллаллаһу алейхи ва саллям беҙҙең өсөн һуңғы ваҡытта бик актуаль булған, карантин булһын, йә булмаһа башҡа йоғошло сирҙәрҙән һаҡланыу саралары тураһында бәйән итә. Һәм әйтергә кәрәк, был инде беҙҙең Пәйғәмбәребеҙ саллаллаһу алейхи ва саллям ваҡытында уҡ әйтелгән кәрәкле кәңәштәр. Артабан Ризаетдин Фәхретдинов әйтеүе буйынса, ислам тарихында ошондай тағундарҙың, ошондай сирҙәрҙең, микроб аша тарала торған сирҙәрҙең иң мәшһүре һәм иң ҡурҡынысы һижри календар буйынса 18-нче йылда, ә инде Григориан календары буйынса 640-нче йылда Шамда, йә булмаһа Сүрия илендә булды. Сүрия илендә булды. Һәм был
авыл менән бәйле, ошо авыру таралган авылдың исеме Гомуаз булу сәбәпле, уны ла ошо исем менән атанылар ди. Һәм был авырудан бик күп мәшһүр сахабалар да үлгән. Һәм инде Ризаит Фәхретдинов был хадискә килгән вакытта былай дип әйтә. Был хадистәге тагын һүзе микробтар васитаһы. Васита ул аша дигән мәгънәлә инде. Микробтар аша әдәм балаларын һәлак итә торган һәр бер авыруды эсенә алган булһа кәрәк. Монда сәсәк авыруы булһын, тиф һәм башкалар. Ысынлап та менә был хадискә килгән вакытта ул айрым бер авыру турында гына һүз бармай. Ризаит Фәхретдиновтың әйтүе буенча тагун дигән һүз микроб аша тарала торган һәр бер авыру ди. Һәм әлеге вакытта безнең җәмгыятебез дә булган зур проблемаларның береһе булып торган коронавирус авыруы ла тап ошоларга инә. Чөнки ул да микроб аша, микроб васитаһы аша Ризаит Фәхретдинов әйтмешләй тарала. Һәм шуңа күрә лә инде ошо хадисте лә без ошо коронавирус мәсьәләләрендә үҙебез өчен дәлил итеп алабыз. Һәм без беләбез, һуңгы вакыттарда авыру таралмаһын өчен карантин булдырыла. Я булмаһа, әгәр дә кеше инде авыру булган ердә торып кала икән, ул унан сыгырга тиеш түгел, һәм киресенчә авыру булмаган ердән авыру булган ергә килергә ярамай. Һәм ошо карантин дигән әйбердең, гомумән низамдың нигеҙендә ошо Пайғамбарыбыз саллаллаһу алейһи ва сәлләмдең күптән инде әйтелгән хадисе ята. Шуңа күрә лә мусулман кеше лә был хөкүмәттең талаптары дип карарга тиеш түгел. Динебездә был мәсьәләгә ничек каралган икән дип уйларга тиеш. Һәм менә бында күрәбез, ысынлап та карантин режимын һаҡлау ул безнең хадистәребеҙгә ярашлы, шәриғәтебеҙгә ярашлы. Шуңа күрә лә мөхтәрәм йәмәғәт, менә ошондай сирҙәр булган ваҡытта тағун сире, без шулай коронавирусты ла индерә алабыҙ. Ризаит Фәхретдиновтың фекере буйынса, без инде хөкүмәт тарафынан ҡуйылған талаптарҙың ислам динендә лә булыуын иҫәпкә алып, Пайғамбарыбыз саллаллаһу алейһи ва сәлләмдең нәсихәттәре, уның хатта ки әмерҙәре булыуын күҙ уңында тотһаҡ ине. Шул осраҡта, иншалла, бындай сирҙәр беҙҙең юҡҡа сығар. Һәм инде, әлбиттә, был урында Ризаит Фәхретдинов билдәле бер ваҡиғаны беҙҙең иҫебеҙгә төшөрә. Ғүмәр ибн әл-Хаттаб ул осорҙа хәлиф булып торған кеше, Шам ҡалаһында ошо ауырыуҙың бер аҙ кәмеүе тураһында ишетеп, был Сүриягә мәмләкәтенә сәфәр ҡылырға уйланы. Сөнки беҙ беләбеҙ, Ғүмәр ибн әл-Хаттаб ул үҙе Мәҙинә ҡалаһында ғүмер итә ине. Ошо йыл Мөхәррәм сәфәр айҙарында көслө һәм ҡурҡыныслы булған ваба баҫылғандан һуң Ғүмәр хәҙрәт тағун еңеләйҙе, хәүеф бөттө тип хәбәр биргәндәр ине. Тимәк, Ғүмәр менә шундай хәбәр алған. Хәҙрәт Ғүмәр Мәҙинәнән сәфәр иткәннән һуң ваба ҡабаттан көсләнеп киткән. Тимәк, инде хәҙер инде Ғүмәр ибн әл-Хаттаб, Аллаһ Тәғәлә уныма риза булһын, ауырыу бер аҙ кәмегәнен ишеткәс, Шамға барырға уйлаған. Һәм инде ул юлда килә ятҡан ваҡытта был сирҙең ҡабаттан көсәйеп китеүе тураһында хәбәр еткерелә. Хәҙрәте Ғүмәр Табукка йыраҡ түгел урында, бер ауылда Шам ғәскәренең башлығы булған Әбу Ғабид һәм иптәштәре Ғүмәрҙе ҡаршы алып, Шамда вабаның ҡабаттан көсләнеп китеүе тураһында хәбәр бирҙеләр. Ошо ваҡиғала Хәҙрәт Ғүмәр бында иҫкә төшөрөлгән хәдис шәриф буйынса, тимәк, әле беҙ һеҙҙең менән ҡараған хәдис буйынса, Шамға инмәйенсә, кире Мәҙинәгә ҡайтып китте. Һәм инде унан ҡайһы бер сахабәләр, ҡайһы бер кешеләр, Ғүмәр, һин Аллаһ Тәғәләнең тәҡдиренән ҡасаһыңмы тип һораған ваҡытта, ул Аллаһ Тәғәләнең тәҡдире менән китәбеҙ тип яуап бирҙе. Ҡайһы бер хәдистәрҙә яңылышмаһаҡ, Аллаһ Тәғәләнең тәҡдиренән Аллаһ Тәғәләнең тәҡдиренә ҡасам, я булма китәм тип әйткәнендә. Ысынлап та, менә беҙ күрәбеҙ, Ғүмәр ибн әл-Хаттабҡа хатта шундай һүҙ биргәндәр, Аллаһ Тәғәләнең тәҡдире булмаһа, ризалығы булмаһа, һин был ауырыу менән бөтөнләй ауырмаясаҡһың. Шул ҡалаға инһәң дә. Аллаһ Тәғәләнең тәҡдире булһа, һин ул ҡалаға инмәһәң дә, ул ауырыу менән ауырыйһың. Ҡайһы бер саҡта, ысынлап та, менә әле коронавирус тураһында һүҙ барған ваҡытта ла күп кенә ошондай һүҙҙәрҙә ишетергә мөмкин. Аллаһ Тәғәләнең ризалығы булһа, Аллаһ Тәғәләнең тәҡдире булһа, һин барыбер ауырыйһың ул ауырыу менән. Карантинда булһаң да, ҡулыңды йыуһаң, йыумаһаң да, башҡа төрлө хәүефлек сараларына итәғәт итһәң дә, барыбер ауырыйһың. Әгәр дә Аллаһ Тәғәләнең ризалығы булмаһа,
тәкъдиренә язмаһа, һин шул кешеләрнең араһында йөрәһәң дә, әллә нимәләр эшләһәң дә, барыбер авырмайһың дип. Ысынлап та шулай, Аллаһ Тәгаләнең тәкъдире киң. Аллаһ Тәгаләнең тәкъдирен без нисек булырын белмәйбез. Әмма Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм дә һәм дә шулай ук Умар ибн аль-Хаттаб да безгә икенчерәк гамәл итәргә боералар. Димәк, кеше үзен һәр вакыт һакларга тиеш. Кешенең гомере, ул беләбез, изге ислам динендә ул тыелган, кешенең каны, кешенең гомере. Шуңа күрә лә кеше үзенә карата ла, үзенең һаулыгына карата ла, һаулык ул аманат дип тә әйткәннек. Ул бик игътибарлы булырга тиеш. Шуңа күрә лә инде ул максималь рәвештә менә ошо авыруга дусар булмас өчен төрле гамәлләр башкарырга тиеш. Һәм без беләбез, бер Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм бер хадис шәрифендә ул игъмалу дип әйткән. Тәкъдир билдәле булһа ла, без әгәр дә тәкъдир билдәле икән, без ни өчен нимәләр башкарырга тиеш дигәс, сахабаларның бере Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм һез игъмалу эшләгез, тырышыгыз дигән. Шуңа күрә лә инде кеше хатта үзенең тәкъдирен алдан белә алмай, әмма тәкъдир язылган булса ла кеше ошо үзенең тормышында Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең һүзләренә, я булмаһа шәригатыбызның башка кануннарына тогры булып үзенең эшен эшләргә тиеш. Һәм менә бында ысынлап та Умар ибн аль-Хаттабтың минең Аллаһ Тәгаләнең тәкъдиреннән, Аллаһ Тәгаләнең тәкъдиренә китәм дигән һүзләре ысынлап та безнең өчен өлге булырга тиеш. Һәм инде без ошо авыру осорында барлык талаптарды ла үтәп, үзебезнең якындарыбызды ошо сирдән һакланырга тырышырга тиешбез. Һәм Ризаетдин Фәхретдинов ошо хадис буенча былай дип әйтелә: сираятлы хасталыктардан, я булмаһа йогышлы авырулардан һаклану һәм медицина кагыйдәләре менән бергә гамәл итү тиеш икәнлеге ошо хадис шәрифтән асык аңлашылалыр ди. Ягъни Ризаетдин Фәхретдинов безгә медицина кагыйдәләре менән бергә медицина кагыйдәләрен тотырга, шулар буенча ошо авыру осорында яшәргә тәкъдим итә һәм кәңәш итә. Аллаһу акбар, Аллаһу акбар. Артабан 28-нче хадистә түбәндәге һүзләр килтерелә. Иза гумилатил хати'a фил арди кана ман шахидаха факариха каман габа ганха ва ман габа ганха фардиха кана каман шахидаха. Бұл хадисте тәрҗемә иткән вакытта Ризаетдин Фәхретдинов түбәндәге һүзләрне кулланган. Берәй ердә бозык һәм шәригать карамагында тыелган эш эшләнгән вакытта ошога күңеле менән риза булмаусылар, ситтә торучылар һәм ошо эште белмәүчеләр хөкемендәләр. Әгәр дә кеше үзе шунда булып та, әмма ул күңеле менән бага риза булмаһа, димәк, гомумән ул урында булмаган кешеләр менән бер хөкемдәләр. Ситтә торгандары шул хәлдә, шул эшкә күңелләре менән риза булһалар, шул эштең эсендә булучылар хөкемендәләр. Һәм киресенчә, гомумән ошо бозыклык эшләнгән вакытта бында булмаһалар да, әмма күңелләре менән улар ошога якын булһалар, ошондай эштәр уларның күңеленә охшаһа, бұл осракта улар ошо эштә катнашкан кебек, я булмаһа ошо эш эшләнгән урында булган кебектер. Ягъни бул турында без сезнең менән алдарак хадисләрдә әйтеп киткәннек, әгәр дә инде кеше ниндидер бер бозыклыкты, гөнаһ эштән эшләнгәнен күренһә, ул уга каршы сыгырга тиеш, аны туктатырга тырышырга тиеш, кулы менән, һүзе менән һәм иң кәмендә без күңеле менән. Менә бул осракта ла Ризаетдин Фәхретдинов тап менә шул күңел турында һөйләй. Әгәр дә инде кеше бозыклык эштә күрһә, уга күңеле менән риза булырга тиеш түгел. Менә шуңа күрә лә без әйтеп киткәннәй инде иң төп әйберләрдән бере ул кешенең күңеле. Менә шуңа күрә лә үз күңеле менән бага риза булырга тиеш түгелдер. Артабан 29-нчы хадискә килгән вакытта бул хадистә былай дип әйтелә: Иза гамилта сайатан фаатбигха хасанатан тамхуха. Бұл хадискә килгән вакытта инде уның үзе озынрак, Ризаетдин Фәхретдинов уны бераз кыскарак килтергән һәм былай дип тәрҗемә иткән: әгәр дә бәндәселек менән берәй гөнаһ эш эшләһәң, уның артынан берәй яхшы эш эшлә. Ул яхшы эш әвәлге гөнаһ эштәрне югалтыр, бетерер дигән.
Һәм инде шулай әйтүләренсә, Пайгамбарыбыз саллаллаһу алейхи ва салламдан берәй кеше миңа насихат бер дип һораган вакытта, Пайгамбарыбыз саллаллаһу алейхи ва саллям тап менә ошо һүзне әйткән. Димәк, әгәр дә берәй гөнаһ эшләй икән кеше, оның артынан яхшы эш эшләү тураһында һүз бара. Һәм инде артабан Ризаэддин Фәхретдинов бұл турала былай дип әйтә. Бынан һуң мақсат иһә гөнаһка төшөү кылган бәндәләрне тәүбәгә өндәү һәм яки ниндәй булһа ла тагы берәй төрле изгелек кылып, гөнаһтарның югалуына сәбәп булуларына димләүдер. Я булмаһа сакырыудыр. Ысынлап та без беләбез, әгәр дә кеше ниндәйдер сәбәп менән Ризаэддин Фәхретдинов әйтмешләй бәндәселек менән берәй гөнаһ кыла икән, ул иң беренче унда тәүбә итәргә тиеш. Был эше өчен, димәк, ул күңеле менән уга риза булырга тиеш түгел, күңеле буның өчен борсылырга тиеш, гафил булмаска тиеш һәм иң беренче тәүбә. Чөнки без беләбез, мөселмандар өчен иң мөһим булган әйберләрнең береһе ул тәүбә. Әгәр дә кеше ниндәйдер хата эш эшләй икән, ул Аллаһ Тәгаләгә тәүбә кылһын. Чөнки Аллаһ Тәгаләнең исемләре араһында ла, шул исәптән сифаттары араһында ла ул менә шул тәүбәләрне кабул итүсе. Бұл турала Коран Кәримдә лә әйтелә, һәм иннаху тәввабур рахим, һәм башка һүзләр, ягъни Аллаһ Тәгалә тәүбәләрдә һәр вакыт кабул итүсе. Нимә һуң ул тәүбә? Безнең халык телебездә лә тәүбә дигән һүзләр бар. Уны кайбер сакта кеше кәрәкле сакта ла, кәрәк булмаган сакта ла әйтә. Әмма тәүбә гарәп телендә ул димәк кеше ниндәйдер хаталар эш эшләп, шәригать каршыһында булган, һәм инде ошо хатаһын аңлап, хатаһы өчен үкенү. Менә шул тәүбә булары. Әмма бunda үкенү дигән вакытта тәүбәне галимдар шулай ук бик ентекле тикшергәннәр һәм уның кайһы бер шарттарын тураһында ла әйткәннәр. Тәүбә эшләгән вакытта иң төп кешенең күңелендә кеше был эште башка каватларга тырышмаулыгы тора. Димәк, кеше инде менә шуны аңларга тиеш. Берәй эште башкарып тәүбә дип, артабан икенчесенә күсеп, икенче тапкыр шуны эшләһә, бер сагаттан тагы ла шуны эшләһә, менә бул тәүбәнең камил түгеллеге тураһында әйтә. Ягъни кеше тәүбә иткән вакытта ул хатаны аңлап, уны башка эшләмәскә тырышырга тиеш. Менә шуңа күрә лә инде тәүбәнең шартларының береһе тапышы. Һәм әлбиттә, кеше Аллаһ Тәгаләгә мөрәҗәгать итәргә тиеш, Аллаһ Тәгаләнең гафу үтенүне һорарга тиеш. Менә шуңа күрә лә Аллаһ Тәгалә ул гафу итүсе, Аллаһ Тәгалә тәүбәләрне кабул итүсе. Шуңа күрә лә менә кеше һәр вакыт тәүбә итәргә тиеш. Шуңа күрә лә Ризаэддин Фәхретдинов менә шунда тәүбә тураһында язып китә. Артабан мисал килтерә. Мәсәлән, шәригатьтә тыелган нимәләрне тыңлагандан һуңында Коран шәриф укуды тыңлау, гөнаһ урынына ултырып гомер узгыргандан һуң ихтикаф, гыйбадат, ягъни ихтикафты без аңлайбыз, мәсҗидтә ултыру тураһында һүз бара. Нияте менән мәсҗидтә ултыру, гайбәт һөйләгәндән шул гайбәтте һөйләмеш кешенең яхшы яктарын һөйләү, артабан инде һәр бер гөнаһты үз янәсеннән булган бер яхшылык менән төзәтергә тиешле. Димәк, ул шундайрак мисалдар килтерә инде. Әгәр дә инде шәригатьтә тыелган әйберләрне кеше тыңлаһа, ниндәйдер башка гайбәт сүзләр булган башка әйберләр, һәм унан һуң инде ул эште төзәтер өчен ул әйтүебезчә Коран укырга я булмаган Коран тыңларга тиеш. Әгәр дә инде без әйтүебезчә кирәк булмаган ердә ултырып вакытын узгарһа, адактан инде ул ихтикаф. Ихтикаф ул димәк без беләбез, мәсҗидтә булып, дөнья эшләреннән, дөньянан азат булып, менә шул Аллаһ Тәгаләне исләп, Аллаһ Тәгаләгә тәүбә кылулар, Аллаһ Тәгаләгә гыйбадат кылулар тураһында һүз бара. Шулай ук әгәр дә инде яңлышып китеп кемдер тураһында гыйбадат һөйләһә, үз эшен менә ул уның тураһында яхшы, кешенең һәр вакыт яхшы сифаттары була, шул яхшы сифаттарын һөйләп төзәтү тураһында һүз бара. Шул Ризаэддин Фәхретдинов менә шундай һүзләр килтерә инде. Аллаһу акбар, Аллаһу акбар. Киләһе хәдистә ул безнең Ризаэддин Фәхретдиновтың Җавамиғул Кәлим шәрхи китабы буенча 30-нчы хан менән беркетелгән. Әйтеп китергә кирәк, монда был Ризаэддин Фәхретдинов хәдисләрдә 1-нче, 2-нче, 3-нче дип нумерация белән билдәләгән. Һәм без монда күрүебезчә, был хәдисләрдән инде ул алфавит тәртибендә килә. Шуңа күрә монда төрле хәдисләр ушулай бер-бире белән бергә уралып килә. Һәм 30-нчы хәдистә ошондай һүзләр килтерелә.
Пайғамбарыбыз әйткән, бұл шулай оҙон хадистан бер өлөшө дип әйтәйек инде. Иза кана лака малун фальюра галейка. Әгәр дә һинең малың булһа, байлыгың булһа, мал-тыуарың, гомумән мал ғәрәп телендә ул безнең гомумән байлыкты белдерә. Әлеге вакытта башҡорт телендә был һүҙ бераз тарайып, тик менә шул мал-тыуарҙы ғына белдерә, йорт хайуандарын белдерә. Әммә без беләбез, мал-мөлкәт дигән һүҙ дә ҡайбер саҡта телебеҙҙә ҡулланыла. Шуға күрә лә элекке заманаларда тап менә шул байлык кешенең мал-тыуары менән иҫәпләнгән дә инде. Аҡса менән түгел, ә тап шул мал-тыуар менән. Шуға күрә лә инде менә ул һүҙ ғәрәп телендә киңерәк мәғәнәлә йөрөй һәм ул ғөмүмән байлыҡты белдерә, кешенең байлығын белдерә. Һәм Пайғамбарыбыз саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, әгәр дә һинең малың булһа, әгәр дә һинең байлығың булһа, уның ул күренһен ти. Ризаетдин Фахриддинов былай дип тәржемә иткән: әгәр дә малың булһа, һиндә уның әҫәре күренһен. Димәк, әҫәре тигәне был осраҡта ул уның һөҙөмтәһе, уның эҙе күренһен тигән мәғәнәлә. Был хадис тураһында Ризаетдин Фахриддинов былай дип ада: Расулуллах хозурына бер сахаба иҫке моҫҡо кейемдәр менән килгән ине. Расулулла бының хәлен, байлығы булып булмауын һорашты. Сахаба иһә үҙенең байлығы барлығын белдергәндән һуң, Расулулла шул сахабәгә мөрәжәғәт итеп ошо һүҙҙәрҙе әйтте. Яғни, әгәр дә малың булһа, һиндә уның әҫәре күренһен тине. Расулулла хәҙрәттәре әлегә әйтелгә алынған әҙәмдең әҫәре күрелеүен, яғни кейеменең яҡшы булыуын теләгән. Шуға күрә лә әгәр дә кешенең аҡсаһы булып та, мөмкинлеге булып та, әммә ул үҙен менә шул ниндәйҙер насар кейемдә йөрөй икән, тимәк, Пайғамбарыбыз саллаллаһу алейхи ва саллям әйтмешләй, ул уның кейемендә лә әҫәре күренергә тейеш. Һәм артабан кейем мәсьәләһенә шулай Ризаетдин Фахриддинов бер туҡтап китә шариғат мәсьәләһенән һәм былай тип әйтә: Аллаһы Тәғәлә биргән ниғмәтте изһар, я булмаһа күрһәтеү ниәте менән ҡиммәтле кейемдәрҙе кейеү шариғатта мәмнуғ һәм мәҙлум, я булмаһа тыйылған дип тәржемә итәбеҙ инде, тыйылған түгел, бәлки хадис хөкөмөндә күрә тәкәбберлек һәм кешеләрҙән күтәрелеү маҡсаты булһа, был ваҡытта ҡиммәтле кейем кейеүҙә, ҡиммәтһеҙ кейем кейеүҙә ул насарҙыр ти. Шуға күрә лә беҙ әйтәбеҙ, әгәр дә кешенең ниәтендә тәкәбберләнеү, башҡа кешеләрҙән өҫтөн булыу тормаһа, һәм уның мөмкинлеге булһа, ул яҡшы кейемдәр кейһә, бында шариғаттан бер дә тыйыу юҡ. Сөнки беҙ беләбеҙ, ҡайһы бер сахабалар ысынлап та бик күркәм, яҡшы итеп кейенгән һәм Пайғамбарыбыз саллаллаһу алейхи ва саллям ул үҙенең сахабаларына бының гонаһ булыуын, бының мәкруһ булыуы тураһында әйтмәгән. Шуға күрә лә әгәр дә кешенең мөмкинлеге булып та һәм инде тәкәбберлек ниәте булмайынса, күркәм матур кейемдәрен кейә икән, был дөрөҫ булыр һәм бер дә шариғатта тыйылмаған. Һәм шулай уҡ әйтеп китәбеҙ инде, мында кеше һәр ваҡыт алтын урталыҡта булырға тейеш. Әгәр дә уның мал-тыуары барыһы ла, аҡсаһы ла була тороп, әммә инде ниндәйҙер насар кейемдәр кейә икән, был осраҡта шулай уҡ Пайғамбарыбыз саллаллаһу алейхи ва саллям менә ошо сахабәгә уның ошо һинең байлығыңдың әҫәре, эҙе һиндә күренергә тейеш тигән, яғни һинең кейемдәреңдә. Шуға күрә лә менә ошо хәдистең нигеҙендә тап ошо фекер ята. Аллаху акбар, Аллаху акбар. Артабан 31-нче хәдистә түбәндәге һүҙҙәр килтерелә. إذا كانت عند رجل امرأتان فلم يعدل بينهما جاء يوم القيامة وشقه ساقط. Әгәр дә берәй ир кешенең ике ҡатыны булһа, һәм ул ике ҡатынына ла ғәҙел булмаһа, был осраҡта ҡиәмәт көнөндә был ир кеше ҡатындарына ғәҙел булмаған, икеһенә лә бер тигеҙ баҡмаған кеше ҡиәмәт көнөндә уның яртыһы һөйрәлеп килер, ярты кәүҙәһе. Әйҙәгеҙ был хәдисте нисек итеп Ризаетдин Фахриддинов тәржемә итте икән, шуға мөрәжәғәт итәйек. Бер ирҙең никахлы ҡатыны 2 йәки 3 йә 4 булып та, кейем-һалым, тормош йөрөш, ашау-эсеү һәм бүләк биреү кеүек эшләрҙә тигеҙлек ҡылмаһа, ҡиәмәт көнөндә ярты яғы фалиш дигән һүҙ паралич
яки корыган хәлдә халык хузурына килер. Демәк, менә бында әгәр дә инде без беләбез ислам динендә күп катынлылык ул тыелмаган. Күп катынлылык рөхсәт ителә һәм без Коран Кәримдән беләбез, Аллаһ Тәгалә 4 катынга тиклем бер ир кеше бер юлы 4 катында үзенә катынлыкка ала. Шуңа күрә инде монда 2 катын дигәндә Ризаетдин Фәхреддин шулай ук 3 я булмаһа 4 катын дип тә аңлаткан. Әгәр дә инде кемдеңдер 2 катыны булып һәм ул уларга карата бер тигез карамаһа, димәк кыямәт көнендә буның өчен уга яза булыр дигән мәгънәлә. Ягъни Аллаһ Тәгалә безгә искәртеп куя. Әгәр дә инде кеше менә шулай өйләнергә теләй икән, 2 катынга я булма 3-гә, я булмаһа 4-гә, димәк ул гадел булырга тиеш һәм быга әзер булырга тиеш. Мал ягынан да, ул үзенең мөнәсәбәте ягынан да, мөхәббәте ягынан да һәм башка мәсьәләләре ягынан да бул ошыга әзер булырга тиеш. Һәм инде Ризаетдин Фәхреддин булай дип яза: мусулмандар өчен 4-кә кадәр катын алу дөрес булһа ла, бул дөреслек мотлак түгел. Бәлки күп шарттар астында дөрестер. Ысынлап та катын алыр өчен кайһы бер шарттар бар һәм хәтта Ризаетдин Фәхреддин әйтмешләй күп шарттар бар. Зарурат я булмаһа сараһызлык вакытларында бердән артык катын алырга рөхсәт бирә торган шәригать, әдәп һәм әхлак нөктәһеннән карап был эште бәгъзе вакытта я булмаһа кайһы бер вакытта дип әйтәгәндә бәгъзе кешеләргә һәм кайһы бер кешеләргә күрә маних я булмаһа тыю эшләйдер инде. Һәм артабан яза: һәр хәлдә берәй авыру сәбәпле, балаһызлык, я булмаһа мөхәббәтһезлек, я булмаһа әхлакһызлык кеүек гозердар булһа, гозер ул димәк ислам дине күзлегеннән нигезе булган берәй сәбәп, зарuratlар булмаганда яки гозерлар булып та югары зикр ителгән, югары искә алынган әйберләр хакында тигезлек кыла алуына ышанмаганда катын өстенә катын алудан хакланырга тиешләтей. Демәк, без беләбез, ислам динендә әйтүебезчә 2-гә, 3-гә, 4-гә лә катын алырга рөхсәт ителә. Әмма менә Ризаетдин Фәхреддинов нинди осракта уларның булуы турында бер нисә мисал килтергән. Авырган хәлдә, әгәр дә уның бер катына авыраһа, балаһызлык, әгәр дә балалары булмаган хәлдә, я булмаһа мөхәббәтһезлек, улар араһында ниндидер кимәлдә мөхәббәт булмай да, әмма шулай да улар бергә яшәүләре уларга күпкә хәерлерәк булһа, һәм дә шулай ук әхлакһызлык. Димәк, менә бында инде кайһы бер мәсьәләләргә, ошо мәсьәләләр нигезендә 2-гә ир кеше өйләнә алалар. Әмма шулай да менә бында ул иң беренче әдер булырга тиеш 2 катынына ла гадел карарга. Әгәр дә инде гадел карамай икән, менә без хадисебездә күрәбез бик куркыныс Пайгамбарыбыз саллаллаһу алейхи ва саллям китәтү һүзләре бар. Еш кына Пайгамбарыбыз саллаллаһу алейхи ва саллям булһын, я булмаһа Коран Кәримдә булһын, ошо куркытулар, китәтүләр, әгәр дә кеше ниндидер гөнаһ кыла икән, улар безнең кешеләр аңлаһын өчен, улар менә кешенең тәне менән, уның сәламәтлеге менән бәйле. Ысынлап та бер як кешенең бер як өлеше, тән өлеше тулыһынса паралич юккан кешене күз алдына килтерү бик куркыныс, кызганыска күрә. Безнең җәмгыятебездә шундай кешеләрне күрәбез һәм без бул осракта үзебез бик нык куркабыз. Һәм шуңа күрә инде менә ошондай реаль булган әйберләрдән кешеләргә ниндидер һавалагы, таныш булмаган язалар турында һүз йөрөтмәй Аллаһ Тәгалә һәм уның Рәсүле. Кайһы бер сакта кешеләргә аңлавы еңелрәк булһын өчен һәм гыйбрәт булһын өчен менә ошондай мисаллар килтерә. Һәм шуңа күрә инде ысынлап та безнең җәмгыятебездә 2 катын алу рөхсәт ителгән. Һәм бу мәсьәләгә килгән вакытта хәзерге күзлектән караганда дөрес аңламасларны 2 өлешкә лә бәлки бүлергә булалар. Кемдер ысынлап та бу мәсьәләгә еңел караһа, икенче берәүләр бу мәсьәләне бөтенләй кабул итмәйдәр. Я булмаһа улар әйтәләр, 2 катын алырга ярамай. Әлеге вакытта без борынгы заманда яшәмәйбез дип әйтүләр ихтимал. Бу да дөрес түгел. Аллаһ Тәгалә рөхсәт иткәндә без тыярга бер ниндәй дә хакыбыз юк. Бер тамсы ла быга хакыбыз юк. Шуңа күрә инде без әйтәбез, бу мәсьәлә безнең җәмгыятебездә бар, рөхсәт ителгән, әмма бу мәсьәләгә дөрес карар кирәк. Ысынлап та әгәр дә без тарихыбызны караһак, ата-бабаларыбызны караһак, бик күркәм мисаллар бар. Шуларның береһе барыбызга ла таныш булган Мустай Кәримдең Озын баласак әсәре. Менә Озын баласакта укыган вакытта кешеләр үзләре игътибар итә микән укус, әллә юк микән? Менә унда ничек итеп уның авторы Мустай Кәрим үзенең атаһының 2 катыны булып һәм улар араһында күркәм мөнәсәбәт булуы турында бәян итә. Һәм ниндәйдер кимәлдә ошо әсәр дә бит, ул Совет усырында язылган булһа ла, 2 катынлылыкты бер дә
насар яктан күрәтмәй, ә киресенчә реаль тормышта ничек булган, шул көенсә яза. Мостай Кәримнең үзенең әсәһе икенче булуын атаһының тәүге бәләкәс хатыны булуына карамастан, Мостай Кәримне күбрәк уны атаһының тәүге хатына карай. Һәм инде ул уны олы әсәй дип, олы инәй дип йөртә, үз әсәһен кесе инәй дип йөртә. Һәм улар арасында бер касан да бер ниндәй дә гауга, бәхәс булуы тураһында бәян итмәй. Һәм уларның ничек итеп бер-беренә ярдәм итүе, бер-беренә кәңәшләрен биреп, насихаттарын биреп, бер-беренең балаларын карарга ярдәм итүе тураһында һүрәтләй. Шуңа күрә лә снап та безнең җәмгыятебездә булган, шуңа күрә лә ундай мисалларны эзләр өчен безгә бик яракка китергә түгел, ни бары үзебезнең ата-бабаларыбызның мисалында карарга була. Шуңа күрә лә инде снап та быга ошо 2 катынлык булһын, 3-4 катынлык булһын, шәригатебездә бар. Уга инде капма каршы сыгып, был диндә тыелган, был катын-кызның хукугын төшерә дип әйтү, ул бер дә дөрес түгел, мөхтәрәм җәмәгать. Әлеге вакытта без күрәбез, ничек итеп катын-кызның хукугын төшергән, башка әхлаки яктан кире булган бик күп күренешләрне күрәбез, Аллаһ хаклаһын. Шуңа күрә лә инде кайһы бер сакта ошо 2 катын алу киресенчә җәмгыятьте сәламәтләндерер дә кайһы бер осракта. Әмма уның өчен без әйтәбез, уның гыдыры булырга тиеш. Гыдыр ул мин теләйем дигән генә сәбәп түгел, уның нигездә менә ошо гыдыр булһа, нигезе булһа, был осракта бәлкем ошо хәерлелер. Шуңа күрә лә инде без әйтәбез, был мәсьәләгә без тигез карарга тиешбез. Аллаһ Тәгалә рөхсәт иткәндә без тыймайбыз. Әгәр дә инде кемдер был мәсьәләгә мөрәҗәгать итәргә теләһә, я булма 2 катын алырга теләһә, иң беренче ул ошо хәдистә исендә тотһын. Әгәр дә ул 2 катынна ла гадел карамаһа, кыямәт көнендә менә шундай гарип кеше, гарип карабәләр кеше хәлендә килер һәм буның өчен ул җавап бирер. Аллаһу акбар, Аллаһу акбар. Артабан 32-нче хәдискә килгән вакытта бында һөйләшү, аралашу, сөхбәт әдәбе турында һүз бара. Һәм инде хәдистә булай дип әйтелә: "Иза кунтум саласатан фала ятанаҗа раджулани дунал ахар хатта яхталиту бин-наси фа инна залика юхзинуху." Димәк, әгәр дә һез 3 кеше булһагыз аралашкан вакытта һәм һезнең икәвегез димәк үзара яшерен һөйләшмәһен. Чөнки ул 3нче кешене ниндәйдер һагышка һалу ихтимал. Ризаетдин Фахриддинов булай дип уны тәрҗемә иткән: "Бер yerдә 3 кеше булган хәлдә арагыздан икегез яшерен рәвештә һүз һөйләшмәгез. Чөнки булай итү 3нче иптәшегезне кайгыга һәм шөбһәгә һала, шикләнүгә һала. Әгәр дә башка кешеләр менән катышу сәбәпле күбәеп китһәгез, димәк 3 кеше түгел, тагыла бер нисә кеше килеп күбәеп китһәгез, ул вакытта икегезнең генә серләшүегездән зарар юк. Димәк, шуңа күрә лә тап менә бында безнең һүз бара 3 кеше тураһында. Әгәр дә 3 кеше ултырып та һәм уларның икәүһе үзара колагына я булмаһа бышылдап һөйләшеп ултырһа, үзара гына 3нче кешегә был туралы yetkермәенсә, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям мондай әйбердә тыйган. Әгәр дә инде кешеләр күп булһа, кешеләр арасында 2 кеше үзара ниндәйдер бер мәсьәләне, икеһенә генә калган мәсьәләне улар һөйләшә ала. Әгәр дә инде 3 булһалар, әйтүебезсә, улар ошо мәсьәләне уртага һалып һөйләшергә тиеш. Һәм дә шулай ук Ризаетдин Фахриддинов менә бик күркәм һүзләр язып китә. Бер иптәшләрен айырып, икенче серләшүләрне сөхбәт һәм үлфәт һәм хусн мәгишәрәт әдәпләренә хилафтыр ди. Димәк, ошо һөйләшү әдәбенә менә без әйтүебезсә, 2 кешенең 3 кеше арасында үзара аралашып ултыруы, ул ошо һөйләшү әдәбенә каршы килә ди. Һәм һөйләшү әдәбен бұл осракта ул сөхбәт дигән һүз менән куллана. Ысынлап та менә үзара һөйләшү, ул сөхбәт дигән һүз күркәм безнең һүзебез бар һәм ул һүз туры килә. Һәм шулай ук артабан булай дип дәвам итә галимыбыз: 3нче иптәшләре белмәй торган тел, я ниндәй булһа ла язу васитаһы, язу сарыһы аша, я булмаһа ишаралар менән һөйләшү, тибәк ниндәйдер ишаралар менән һөйләшә, шулай ук ошо хадис нигезендә тыюга инәләр. Шуңа күрә лә 3 кеше булып та, уларның 2 кеше бер телдә һөйләшеп, 3нчеһе был телдә аңламаһа,
Демәк, был осракта хатта үз телеңдә һөйләшкән вакытта ла өченче кешегә тәрҗемә итү, я уга ошо нимә турында һүз бару турында хәбәр итәргә кирәктер. Шуңа күрә лә инде менә без ошоны ла оныттырга тиеш түгелбез. Менә был осракта әйтеп үтүебезсә, мотлак рәвештә бәлким шул телдә һөйләшергә түгел, кәмендә нимә турында һүз барганын һәм әңгәмәгә был өченче кешене лә бергә кушылдырырга, бергә уның менән һөйләшергә, аралашырга тиештер был кешеләр. Һәм инде Ризаетдин Фәхретдинов шундай һорау куя. Был эш хараммы әллә мәкрухмы? Харам дигән һүз шәригатебездә тулыгынча тыелган әйбер һәм уның өчен уны эшләгән хәлдә кеше гөнаһ ала. Мәкрух дигән һүз ул безнең ул тыелган түгел, әмма шелтәләнгән дип әйтәйек инде, күркәм булмаган эш, әмма уны эшләгән вакытта кеше гөнаһ алмай. Демәк, моны эшләгән хәлдә лә кеше гөнаһ алмай, әмма пайгамбарыбыз әйтә, я булмаһа башка дин нигезендә ул тыелган, демәк, уны эшләмәү күпкә хәерлерәк. Вакыт яки заман һәм кешеләренә күрә был турала хөкем төрлесә булырга мөмкин. Ризаетдин Фәхретдинов, ысынлап та без ниндәйдер мәсьәләне әйтә алмайбыз. Өч кеше ул һөйләшкән вакытта төрле кешеләр булу ихтимал, төрле заманала, төрле мәсьәләләр буенча һөйләшү ихтимал. Шуңа күрә лә монда хөкем төрлесә булу ихтимал инде. Мәсәлән, һүз, ният, шикләнгән кешеләрнең икеһе генә серләшүе харам булуы ла ихтимал. Әгәр дә инде кешеләр шикләнһәләр, менә был осракта ул тагы ла насаррак дип әйтәйек инде. Һәм шуңа күрә лә инде менә гомумән был хадистә әйтелә, һәр хәлдә ошо аралашкан вакытта иптәшлек хакларга тиеш кеше. Демәк, ошо әдәпте кешеләр тотһа ине мөселмандар. Аллаһу акбар, Аллаһу акбар. 33-нче хадистә Пайгамбарыбыз саллаллаһу алейхи ва саллямның түбәндәге һүзләре килтерелә. Иза лагиба аш-шайтану би ахадикум фи манамихи фала юхаддис биһи нас. Әгәр дә төштә, кеше йоклап яткан вакытта төшендә, уның менән һүзмә-һүз тәрҗемә иткәндә шайтан уйнаһа, лагиба шайтан, һүзмә-һүз шайтан уйнаһа дип тәрҗемә ителә инде. Бул осракта ул был төшен башкаларга һөйләмәһен. Демәк, бында һүз куркыныч төштәр турында бара. Шайтан кешегә куркыныч төштәрне алып килә һәм шуңа күрә лә инде кеше ниндидер бер куркыныч төштә күрә икән, уны кешеләргә һөйләмәһен. Ризаетдин Фәхретдинов булай дип яза. Куркыныч һәм тәртипһез төштәр көндез фикерләп йөргән нәмәләр менән йокыла хаташудар Расулуллаһ хадисендә шайтан уйнавы дип тәгъбир ителә. Ондай нәмәләрнең дөрес булуының ихтималлыгы юк. Шуңа күрә лә мөхтәрәм җәмәгать, әгәр дә кеше куркыныч бер төш күрә икән, моның өчен борсылырга, куркырга кирәк түгел. Чөнки был кеше менән тик шайтан шаярган, шайтан уйнаган дип әйтәйек. Шуның өчен уларны һөйләп йөрү мәгънәһезлектер. Куркыныч төштәр күрелһә, уянгандан һуң хул тарафка 3 мәртәбә өрергә һәм шуның яманлыгынан, насарлыгынан, зыянынан дип әйтәйек инде, Аллаһ Тәгаләгә истигада кылырга, я булмаһа Аллаһ Тәгаләгә һыйынырга, Аллаһ Тәгаләнән ярдәм һорарга һәм икенче тарафка карап ятырга тиешле. Бұл турала хадистәрдә тәгълимат ителә. Ысынлап та башка хадистәргә ярашлы, әгәр дә кеше куркыныч бер төш күрә икән төндә, демәк, Ризаетдин Фәхретдинов әйтмешләй, уянгандан һуң хул тарафына 3 мәртәбә өреп, һәм инде ул Аллаһ Тәгаләгә һыйынып, бұл осракта Аузу биллаһи минаш шайтанир ражим дип әйтә ала, я булма астагфирулла, менә шундай һүзләрне әйтеп инде, ул икенче якка борылып ятырга тиеш. Һәм менә ошонан гына гыйбарәт. Артабан инде ошо хадис буенча, хадискә килгән вакытта ул нинди осракта әйтелгән һуң. Әйтүләре буенча бер кеше килеп, Ризаетдин Фәхретдиновка булай дип әйткән. Бер кеше килеп, Пайгамбарыбыз саллаллаһу алейхи ва саллямга булай дип әйткән. Төшемдә минең башымды китеп төшерделәр, һәм мин был башымдың артынан барып кире уны урынына куйдым дигән. Һәм инде әйтүләре буенча тап ошо осрактан һуң Пайгамбарыбыз саллаллаһу алейхи ва саллям бында кайһы бер хадисләрдә елмайып дип әйтелә инде, елмайып ошо һүзләрдә әйткән. Әгәр дә инде бер егет менән төндә шайтан уйнаһа, я булма шайтан һезне хаташтырһа,
Тимәк, был төшө тураһында ул кешеләргә һөйләмәһен. Иң хәерлеһе шулдыр. Без еш кына ишетәбез, барай куркыныч төш күреп калһалар, шунда ук таныштарына телефондарын алып шылтыратып, менә шундай төш күрдем әле, шулай булды, хәерлегә булһын, нимә булыр икән дип менә шулай борсылыусы кешеләр бар. Иң мөһиме, без был осракта Аллаһ Тәгаләгә һыйынырга тиешбездер. Ниндәйдер куркыныч әйбер күрһәк тә, куркыныч төш күрһәк тә, Аллаһ Тәгаләгә һыйынып, Аллаһ Тәгаләнән ярдәм һорасак, барыһы ла иншаллаһ хәерле булыр. Артабан был төштәр буенча Ризаетдин Фәхретдинов шулай ук кешене әгәр дә ниндәйдер куркыныч төштәр күрһә, был ул шайтандан булып, шайтан уйнавы дип аталһа, шулай ук раст, дөрес булган төштәр дә булуы ихтимал. Ысынлап та кеше кайһы бер сакта ул күркәм, дөрес булган төштәр күрә. Һәм инде бында без барыбыз да Сахих Муслимдә килтерелгән ышанычлы хадис исебезгә төшә. Был хадискә ярашлы Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям булай дип әйткән: Расулулланың был хадискә ярашлы, әгәр дә инде мусулман кеше төш күрә икән, шуның төше ул да булһа пәйгамбәрләрнең 40 пәйгамбәрлектең я булма пәйгамбәрләрнең 46 өлешеләр дигән инде. Ягъни, менә был хадисте Ризаетдин Фәхретдинов безнең телебезгә тәрҗемә итеп тормаган, тик гарәпчә вариантын гына биргән. Һәм менә ошо тәрҗемәгә ярашлы, димәк, пәйгамбәрлектең 46 бер өлешеләр. Һәм буның буенча Ризаетдин Фәхретдинов булай дип әйтеп китә, ысынлап та, ягъни пәйгамбәрлектең бер өлеше булгас, ягъни ул дөрес төш тураһында һүз бара. Ысынлап та кеше, мусулман кеше дип әйтәйек инде, тәкъвәле кеше, ул дөрес төштәр күрә ала. Буны шулай ук шәригатыбыз кире какмай. Һәм гомумән төштәр турында һөйләгән вакытта Ризаетдин Фәхретдинов әйтә, һәр кеше үзе яшәгән тормышына карата бәйле төштәр күрә. Ысынлап та, һәм ул шундайрак мисалдар килтерелә. Ниндәйдер берәй ябай ердә эшләгән кеше, ул ниндәйдер берәй зур галим урынында үзен берәй конференцияла, я булмаһа берәй урында ниндәйдер зур телмәр һөйләп торган кеше итеп, я булмаһа берәй дәүләт хезмәткәре итеп күрә алмай. Һәм киреһенсә, шуңа күрә лә һәр бер кеше үзе тормышында нимә менән яшәй, ниндәй уйлар менән, уның эше нимә менән бәйле, уның төштәре лә менә шуга туры килә. Артабан дәвам итеп, Ризаетдин Фәхретдинов ошолай дип тамамлай төштәр тураһында булган үзенең фикерләрен. Һәр кемдең төше лә пәйгамбәрлектән өлеш булып бетмәс, өлеш булып тормай. Һәм һәр кемдең күргәне лә дөрес төш йөмләһенә инмәй. Һәм шулай ук дөрес төштәр менән шайтан һаташыуларын да айыруы еңел түгел. Ысынлап та, без дөрес төшме, я булмаһа шайтандан килгән төшме, уны айыруы еңел түгел. Шуның өсөн төштәргә артык нык әһәмият бирмәскә, һөйләп йөреп вакыт әрәм итмәскә. Рәхәтлек, йән тыныслыгы ошондалыр. Ысынлап та, шуңа күрә лә инде безнең халкыбызда төшкә бик нык күп игътибар бирәләр. Ысынлап та, шәригатьтә әлбәттә төш буенча ул айырым бер өлеш булып тора. Төште бер бәләкәй үлем, я булма кеше йокыны бәләкәй үлем, кеше йоклаган вакытта уның яне кайдалыр осып йөрөй дигән төрле фикерләр бар. Ислам дөньяһында ла төрле галимдар тарафынан, шул исәптән мәртәбәле бөек галимдар тарафынан әйтелгән төштәр дә бар. Һәм инде төш юрау китаплары ла бар. Шуңа күрә лә инде был әйбер һәр вакыт безне уратып йөрөй. Һәм без беләбезсә, билдәле пәйгамбәр Юсуф пәйгамбәр, безнең якта инде Юсуф пәйгамбәр, шулай ук Юсуф кыссаһы ашала инде, ул художество, ул әсәргә әйләнеп тә халык араһында таралган. Һәм Юсуф пәйгамбәрнең менә шул төш юрау һәләте тураһында булганын без беләбез. Менә ул төш юраган һәм ул инде менә шул Юсуф кыссаһында ла булһын, һәм дә Коръән Кәримдә Юсуф сүрәһендә лә булһын, был турында бәян ителә. Әмма без ябай кешеләр өсөн ысынлап та был осракта Ризаетдин Фәхретдиновтың кәңәше дөресрәктер. Димәк, кеше төштәргә артык нык әһәмият бирмәй, артык нык борсылмай йөрәһә ине. Аллаһу акбар, Аллаһу акбар. Артабан киләһе 34-нче хадистә мындай һүзләр әйтелә. Иза уссидал амру иля гайри әһлиһи фантазир ас-сагата. Ризаетдин Фәхретдинов булай дип тәрҗемә иткән. Бында әмр дигән һүз, бында уны күп галимдар ысынлап та дин дип карагандар. Бында айрым дин дигән һүз килмәй, әл-әмр я булма ниндәйдер берәй эш дигән мәгънәлә килә.
Ризаетдин Фәхретдинов былай дип тәрҗемә итә: бер милләттең эшләре әһел түгел кешеләр кулдарына тапшырылһа, шул милләттең кыямәтен көтеп тор. Артабан дәвам итә. Шәрих язучы галимдар хәдискә былай дип язган, былай дип әйткәннәр: мөселманнарның халифат, солтанлык, казыйлык, имам һәм мөдәррислек кебек дини вазифалары әһлиятһез, я булма яраклы булмаган кешеләр кулына калһа, кыямәт көнен көтеп торыгыз. Чөнки әһел түгел кешеләрне эш башына мендереү, аманатка хыянат булу өстенә акылһызлык һәм дөрес булмаган эштәрдер, я булмаһа галәмәттер. Һәм инде ысынлап та менә монда без әйтәбез, әгәр дә инде был осракта әл-әмр ул дин тураһында без аны итеп кабул итсәк, динебез тураһында ысынлап та дини белеме булган, динде аңлаган кешеләр һөйләргә тиеш һәм аның менән итәкчелек итәргә тиештәр. Шуңа күрә лә инде менә без күрәбез, әлхәмдүлилләһ, имамдарыбыз да инде һуңгарала безнең күпкә белемлерәк, гыйлемле булган имамдар мәсҗидләребездә инде эштәр башлай һәм инде ошо безнең арабызда, Аллаһка шөкер, дин өлкәһендә дини белемдәре булган, ошо мәсьәләне яхшы аңлаган кешеләр тарала башланы, әлхәмдүлилләһ, һуңгарала, гарәп телен яхшы белгән, төрле хәдисләрне имамдарыбыз арасында Коръән Кәримде яттан белгән, берничә кыйратты белгән имамдарыбыз да бар, әлхәмдүлилләһ. Һәм ысынлап та ул шулай булырга тиеш. Дин өлкәһендә эшләгән безнең имамдарыбыз булһын, мөдәррисләребез булһын, улар менә ошо динде аңлап, ошо өлкәлә эшләгән кешеләр булырга тиеш. Кайһы сакта без күрәбез, бөтенләй дини гыйлеме булмаган, дин өлкәһендә эшләмәгән кайһы бер кешеләр дин тураһында мин шулай уйлайым, мин тегеләй уйлайым дип һөйләп, уларның артынан башка кешеләр дә ярып китәләр. Менә ысынлап та ошо хәдистә без күрәбез, был осракта кыямәтте көтеп торта инде. Һәм Ризаетдин Фәхретдинов ошо кыямәт дигән һүзгә килгәндә инде, монда әс-сагат дип килә инде. Сагат һүзенә килгән вакытта бөтә дөньяның һәлак булуын да аңларга мөмкин, ягъни дөйем кыямәт һүзе итеп, һәм бәлки ошо милләттең юкка сыгуы тураһында һүз баруы ла мөмкин. Ягъни был осракта Ризаетдин Фәхретдинов ике варианттың да булуы ихтимал. Һәм шуңа күрә лә ысынлап та, әгәр дә инде без гыйлем алабыз дисәк, һәм гыйлем тураһында һүз бирәбез дисәк, менә ошо үзебезнең хөрмәтле, динебезне белгән, динде аңлаган, динде ысын мәгънәһендә үзенең тормышында кулланган кешеләребезгә бирергә тиешбез. Инде дин тураһында һүз белмәгән, дини белеме лә булмаган, уны үзе лә аңлап битмәгән, әмма үзе өчен абруй, я булмаһа башка мәшһүр булу нияте менән ынтылган кешеләр безнең мондай урындарыбызды, вазифаларыбызды алып тормаһын.